Turkish athletes who participated in the Chengdu Universiade said their experience in China's Chengdu is unforgettable. While some are missing the food they had, others say they were touched by local people's warm hearts. Helal restoran vardı Müslümanların kullanabilmesi için. Onun dışında işte Asya mutfağı vardı, Avrupa mutfağı vardı, uluslararası mutfak vardı. Yani herkes istediğini bulabildi. Organizasyon çok kaliteliydi. Yani şöyle söyleyeyim, yatağımızdan tutun, maça gideceğimiz saatler falan her şey ayarlanmıştı yani. Bizim ekstra yapmamız gereken hiçbir şey yoktu. Sadece maçımıza odaklanmamız gerekiyordu. Çinliler sıcak bir millet. Bu manada ben Türklere çok yakın gördüm. Yani bir misafire ev sahipliği yapmaktan zevk aldıklarını görebiliyorsunuz. Mesela biz arkadaşlarımızla dışarı çıkmıştık. Havada yağmur yağdı. Mesela yoldan geçen bir abi bize şemsiyesini verdi ve sizde kalsın dedi. Yani çok duygulu bence, yani bizim için kendi ıslanmasını tercih etti. Siz ıslanmayın dedi. The 31st International University Sports Federation Summer World University Games was held in Chengdu from July 28th to August 8th. A total of 6,500 athletes from 113 countries and regions have competed in 269 events across 18 sports during the Games.